E Embassy Hotel, mirando cu ta un proyecto tambe cu a costa placa, mirando cu nan a traha un tunnel pa asina e guestnan por bay na e beach. Y awoki tur esaki a tuma lugar y no tin un beach pa nan. Con minister mes ta wak esaki? Ki solucion minister ta wak pa bin trece pa nan? Bon, e ta e ta algo no ta resorta bou di nos ministerio tampoco. Un rato pasa e mesun pregunta wordo haci pa bo colega Espinoza na minister president cu nos ta na altura di dje tin un caso den corte andando cu e hotel a entama contra gobierno pa asina por haya algun palapa paso manera ta conoci tur beach na Aruba ta publico. Ora hotel pone un palapa mes, un local por haci uso dje palapa, loke e no por hasta usa e stoel di e hotel. Dus tur beach ta keda publico. Mi sa cu esaki ta deseo di no solamente Embassy Suites sino Divi Phoenix tambe a haci un peticion na gobierno pa haya algun palapa banda di e peticion cu Embassy Suites a haci. Ke men nos lo tin cu warda wak kico ta e sentencia di huez den e caso aki. Obviamente esaki ta un reto pa e hotel mes, pasobra e hotel semper ta mercadeando su mes, e ta posicionando su mes, cu e ta bendiendo su mes cu e tin un beach cu palapa, siendo cu esey no ta e caso na e momentonan aki, pasobra e tempo ey nan a asumi cu nan lo a haña cooperacion, pero esaki tabata mas complica cu por ta nan mes a pensa.